ဆရာမကတော့ဒီကုန်းတက်ကတူရုက္ခဗေဒဌာနမှာတွဲပဲဗမာခဒေါက်တာဆက်ဆန်းထွန်းဖြစ်ပါတယ်ဆရာမပို့ချမယ့်သင်ငန်းစာကတော့2108 genetics မျိုးရိုးပညာဘာသာရပ်ဖြစ်ပါတယ်ဒီမော်ဂျူးမှာ ချာတော့ပရိုမိုဆုံးများထပ်ပေါင်းခြင်းအပြင်သူညီနေတဲ့ခရိုမိုဆုံးနှစ်ခုထည့်ပိုပါဝင်နေတဲ့အော်ဂနစစ်ဖြစ်ပါတယ်အပင်နေမှာပိုပြီးတွေ့ရပြီးတော့လဲပဲဒရိုက်ဆန်နေမှာရှားပါတာတွေ့ရပါတယ်ဒရိုက်ဆန်နေမှာတွေ့ရတာနေတဲ့ဆိုပေမဲ့အချို့သောကြောရိုးမဲ့တဲ့သတ္တဝါတွေမှာတွေ့ရပါတယ်လူတွေမှာတွေ့ရတာနေပါပေမဲ့နေပါတော့လဲပဲအချို့သောတစ်ရှူတွေဖြစ်တဲ့လီဗာအသေးတွေမှာတွေ့ရပါတယ
cotton, wagon, potato, alu, sugar cane, jam, bini, sadia, pin, pinima, pashini, bari. Polybride, ma, chromosome, ye, dwet, digo, moody, bire, that she organize any new osu lady. ဖြစ်ပေါ်စေပါတယ်ဒီဒိုင်ဂရမ်လေးကတော့ပေါ်လီဘရိုက်ရဲ့ခရိုမိုဆုံးဖော်ပြထားတဲ့ဒိုင်ဂရမ်လေးဖြစ်ပါတယ်ပေါ်လီဘရိုက်ကိုဥပမာအပင်လေးတွေနဲ့ဖော်ပြထားပါတယ်အပင်လေးတွေရဲ့ခရိုမိုဆုံးရေးတွဲတွေဟာတပင်နဲ့တပင်မတူတာကိုတွေ့ရပါတယ်ဒီဖလိုးချက်လေးကတော့ခရိုမိုဆုံးတွေရဲ့ရေးတွဲတွေပြောင်းလဲမှုပေါ်မူတည်ပြီးတော့ အုပ်စုလေးတွေဖြစ်ပေါ်လာတာကိုတွေ့ရပါတယ်အဓိကအုပ်စုလေးတွေကတော့အန်နျူဘရိုင်းနဲ့ယူဘရိုင်းဖြစ်ပါတယ်အန်နျူဘရိုင်းဆိုတာပုံသဏ္ဍာန်မတူတဲ့ခရိုမိုဆုံးရေအတွက်ဒီပါရှိနေတဲ့ဆဲများဒါမှမဟုတ်ဆဲတစ်ခုချင်းစီဖြစ်ပါတယ်မပြည့်စုံတဲ့ခရိုမိုဆုံးဆက်တွေတစ်ခုတစ်ခုတည်းမကပိုးပြီးတော့ပါရှိနေပါတယ်ခရိုမိုဆုံးတစ်ခုတစ်ခုတည်းပိုးပြီးတော့ယော့နယ်လာတာဒီဖြစ်စေ ဘမဟိုခရိုမိုဆုံးတစ်ခုတစ်ခုတည်းပိုးပြီးတော့ထပ်ပေါင်းလာတာဒီလည်းဖြစ်နိုင်ပါတယ်ခရိုမိုဆုံးတွေရဲ့အရေအတွက်တွေကိုမူတည်ပြီးတော့အုပ်စုနှစ်ခုခွဲခြားထားပါတယ်ဟိုက်ပိုဘရိုက်ဒီနဲ့ဟိုက်ပါဘရိုက်ဒီဖြစ်ပါတယ်ဒီအန်နျူဘရိုက်ရဲ့ဒိုင်ဂရမ်လေးကတော့ခရိုမိုဆုံးတစ်ခုတစ်ခုတည်းပိုးပြီးတော့တိုးချင်းယော့ချင်းကိုဖြစ်ပေါ်တဲ့ဒိုင်ဂရမ်လေးဖြစ်ပါတယ် ဒိုင်ဆိုမီကွန်ဒီရှင်တူရဲ့အခြေအနေမှာခရိုမိုဆုံးများယော့နယ်သွားခြင်းဖြစ်ပါတယ်ပေါ်လီဘရိုက်ဒီကိုများဆုံးတွေ့ရတဲ့အပင်တွေကတော့ဝိဂျုံမီနေနဲ့ဒူဘက်ကိုဆေးရွက်ကြီးစသည်ဖြစ်ပါတယ်ဟိုက်ပိုဘရိုက်ဒီကိုလည်းအောက်မှာအုပ်စုလေးတွေထပ်ပြီးတော့ခွဲခြားထားပါတယ်မိုနိုဆိုမီဒဗယ်မိုနိုဆိုမီညူရီဆိုမီလို့ဖြစ်ပါတယ် မိုနိုဆိုမီဆိုတာဒီပလိုက်ဆက်မှနေခရိုမိုဆုံးတစ်ခုယော့နေသွားခြင်းဖြစ်ပါတယ်2N-1ဖြစ်ပါတယ်ဒဗယ်မိုနိုဆိုမီဆိုတာမတူညီတဲ့ different pair မှာခရိုမိုဆုံးတစ်ခုစီယော့သွားတာဖြစ်ပါတယ်2N-1-1ဖြစ်ပါတယ်ညူရီဆိုမီဆိုတာဒီပလိုက်ခရိုမိုဆုံးဆက်မှာခရိုမိုဆုံးတစ်ထွေယော့သွားတာဖြစ်ပါတယ်2N-2ဖြစ်ပါတယ် Now, also to Kugaro, hyperbridy pipari. Hyperbridy are disomy condition to a cinema chromosomia tapiro, chromosome, the curemaga, bobiro, dolara, pipari. Tumale also lady, pashini bari, trisomy, devas trisomy, tetrasomy pipari. Trisomy ha, diplysemari, chromosome to cook, tadolara pipari, duem plus one pipari. Double trisomy soraha, two different sperma nibi, chromosome tkusi, tatolara pipari, two M plus one pipari. Tetrasomy sora, chromosome per, the zone tatolara pipari, two M plus two pipari. D diagram liaro, and you brighty ye, webbiani, osuli, popiara pipari. Chikedara goro, deploy, two N is six. Is square to six money be a chromosome ye dreddy, jaw doare, osu pipare, shigani ting lagere, tingazaya, hypo, bridey pipare,
Tiba osu garo, dua ni tu six mari kromosom ni cepio, paulara pipari, hyperplasia pipari. Aneuploidy example bilin ni popya thare, pungli ni pipari. Aneuploidy ha, trace ni deh saya bilin ma bobi lo tolerate pipai mari. Example bilin thare dajura, trisomy, mid condition chini ma sedan ni mari. Dajuras ramonia ye capsule seat pori ha transforming stage ma so yin extra chromosome tuk tat pi lo pa wen la jin phi modify thu cha mu ri phit paw la de lo thu cha mu ri le so yin capsule ri ha ye phenotype ye characteristic di phit ne thwat la da ko mat ya ba de cha do morphological features di le mya ji phit paw la da ko twi ya ba de Di pengliga ro, dajuras ramonia ye, prime bini ye, trisomi chini ma, piang le tuare morphological characteristics pipari. White ma, tu e chromosome number ha, tu e cibare. Trisomi condition chini pipole kama, di capsule ye, spines dia, morphology apa piang le tuarari, capsule ye, pengterani piang le tuarari ku, popya thara pipari. ตัวตีริมตัวโจดอก capsule มา spines ที่ฮะเล็กนิดาดีตัวยาบารีชีทเวนิดาดีตัวยาดีตัวโจดอกนิดาดีมา reduce ที่ตัวอะไรตัวยาดีแล้วจะเอาเนี่ย capsule ฮะ spherical ที่พี่อ๋อ flattened ที่นิดาดีเลยตัวยาดีแล้วพี่อ๋อยังช้อนนิดเลยนิยาลีริปอลาราเลยตัวยาดีสูริฮะเลยชีนิดาดีตัวยาเม reduce pi tara tui telu be she pi lo su ri ha pyan che ni ra ri so pi lo capsule ri ye pong tra a myo myo ri ko morphology bai ko tui ya ba de now osu de khu ga do euploidy phit ba de euploidy ha basic number phit de haploid number bo chi kan pi lo ti ja de chromosome ye det di pwa la ra ri phit ba de da ma mong yin le chromosome pi song ne chromosome set de khu pa shi ni da phit ba de ตัวมาเลยอสุรีคุยท้าวารีโมโนไพร์ดิไพร์ทริไพร์ตัทราไพร์สุบิโอชิบารี โมโนไพร์ดิสุราก้า haploid number chromosome n one ป่าวอินชเนียพิบารี bees and ants ดีมารอยาดีเยสิตีมารอ monomer monopride อสุพิบารีบ้าจังเลยสุโรตัวนี้ฮะ and fertilized x มานี่บิโอพอมพิโอลาราพิบารีน้าอสุดคู่การอ diploid Diploid ha two end two sets of chromosome pawin ba de. Ehdi diploid set ma shi de chromosome pairs ti ta khu si ha homologous chromosome sets ti phit di ma de. Di diagram ni di ma ro diploid two end ma homologous chromosome li ni ye poun li ni ko pya tha dai phit ba de. Now osu ta khu ka ro triploid phit ba de. Triploid ha three sets of chromosome phit de organism phit ba de. 2n plus a 3n ဖြစ် ပါ တယ် 3n ဖြစ် ပြီး ော 3 sets of the chromosome ကြီး ရှိ နေ တယ် ပုံ လေး ဖြစ် ပါ တယ် tetraploid ဟာ ဆို ရင် တော့ 2n plus 2 4n ဖြစ် ပြီး ော 4 sets of the chromosome ရှိ နေ organisms ဖြစ် ပါ တယ် triploid ဟာ 4n ဖြစ် ပြီး 4 sets of chromosome ကြီး ပါ ရှိ နေ တယ် triploid diagram ကြီး ဖြစ် ပါ တယ် now osu တခု ကာ တော့ autopolyploid ဖြစ် ပါ တယ် autopolyploid ဟာ polyploid ဒီ osu မျိုး ဖြစ် ပါ တယ် polypride ma auto polypride ma tu nyi ni de homologous chromosome na khu na twe de po pi pawin ni de chromosome phit bet di phit ba de di auto polypride ma shi ni de auto polypride ma shi ni de se a long ha homologous chromosomes di phit ba de cross kaw pe di nan ni ma twi ya de wheat joun ni oat ni sugar cane jam bean ni ne potato alu ri peanut mie be ri ne coffee crops ပင်ဒီကို diagram လေးနဲ့ဖော်ပြထားတာဖြစ်ပါတယ်ဒီ diagram လေးကတော့ auto polypride ရဲ့ဆဲကွဲတဲ့ diagram လေးဖြစ်ပါတယ် parent species တွေဖြစ်တဲ့ 2 and 6 ကနေပြီးတော့မီယိုစစ်နီးနဲ့ဆဲကွဲလိုက်တဲ့အခါမှာ gamete နှစ်ခုထွက်လာပါတယ် 6 chromosome တွေပါရှိနေပါတယ်ဒီ gamete နှစ်ခုဟာ self fertilization ဖြစ်ပြီးတော့ zygote 4n is to 12 tetraploid ဖြစ်လာပါ tetraploid ဖြစ်တယ် polyploid အုပ်စုမျိုးဖြစ်တယ် zygote ဖြစ်ပြီးတော့ autopolyploid အုပ်စုဖြစ်ပါတယ်
Now, osu tukuaro, elo polypride osu pipare. Polypride, myosa pipare. But do need a different species, mani bio, pipolare. Chromosome, natuete, pobido, bawi need a chromosome pipeti, pipare. The elo polypride machine need a alo no chromosome neha, not homologous chromosome ni pipare, but do need a chromosome ni pipare. So, ကဘယ်တိနဲ့တခုဖြစ်တယ်ဝိတ်ကျုံမြေမှာတွေ့ရပါတယ်အနီမယ်စ်တွေမှာလည်းတွေ့ရပါတယ်ညူးစ်တွေဆိုရယ်လာတရိတ်ဆန်တွေမှာတွေ့ရတယ်ဒီဒိုင်ယာဂရမ်လေးတွေကတော့မတူညီတဲ့ Yellow polypride, segue diagram, lee, who pop ya tara pipari. Species A, 2N is to 4PB. Species B, 2N is to 6PB. The parent species in the Kuga Nibio, Patamas in the Miosin in a segue bari. Species A, Galibio, species Gamita Ku, segue 12 bari, 4N chromosome pipari. Species B, Galibio, Gamita Ku, segue bari. No me gamipide, N is to 3. Now, the cupid n is equal to 3, no me gamitalo, yashi bari. But a mass in nene, species a ma gamit kune, species bim, shima gamit ku, self fertilization pibio, hybrids pide, zygote ku yashi bari, 7 chromosome pibari. And gang, zygoga nibio, tapio, segue like de kama, 7 chromosome bashi nide, gamit ku yavari. The gamiha, but a ma, parents, species bibani. Now, the ku. Pine, gami the ku taya tare, no me gami, n is equal to 3 ne, self fertilization pibi a comma, fertile hybrid pide, n 2n is to 10 pide, e low polybride, osu, twelabari. Dislike garo, question 80, pipare, true false, completion, long short question, long question, pipare, jesu demare.